Kuki Militant Nongmei Sengbada Shire, Pawasi, Nasinung Til Fonkiba, Kangla Pau Pau said the Gilakutavane. Kuki Militant Masada is suit over Nongmei Sengbada. Mahagna Sengliba Nongmei do the Khangdana Kaptorok Badagi, Kudata like an abangam than a Shire. Like Hidraba Kuki Militant Adugi Maming, Tangzangam Chahikun Matoini Haire. Like Hidraba Militancy, a home suba bets name. Mahak Nasi Makwina Leriba came a mother, like Hidavani Hina Tazabayaba Power Man Haire. Manipur Akanba Nong Churaba Yai, Pawasi, Nasinung Til Fonkiba Poundel Con Pausi the Gilokut Manipur Yauna Nagaland, Mizoram di Tripurada. Hayeng Laybak Bokba Numitagi Horaga, Lakadoriba Sagol Sel Numit Fauba, Akanba Mawong the Nong Churaba Yai Haina, Indian Meteorological Department, IMD na Haire, IMD Gimatungin, Himachal Pradesh Amade, East Rajasthan, Lakadoriba Numit Mangani Asida. Mayay wait point na Nong Sugani Haire, Jammu Kashmir, Ladakh, Delhi, Uttar Pradesh Amade, West Rajasthan da so, Lakadoriba Numit Mangani Asida Nong Sugani Haire, Maheiroi Taragataruk, Mapham Khangdana Manglure Arambai Tenggol gi Thoumising Yaona Thibada Fangle, Pawasi, Nasinung Til Fonkiba, Poundil Kol Pausi the Gilokut Taubal Hauka the Labor, Peace and Freedom Academy dagi, Maheiroi Taragataruk. Ngasi ayupung mariga minute kuntrata ba matamda hostel dagi mangkre haire. School asigi principal na Taubal Police Station gi officer in charge da missing report asi tanggalaki bani haire. School asigi oza sing na hostel manung da kumna thibada Maheiroi sing thiba fangdava dagi missing report asi tanggalaki bani haire. Mangkiba Maheiroi taraga taruk mag Class 10 tamliba Maheiroi sing ngakta ne makoy butek ta kaidana halakpada miyam na matiang pangbiyo haire. Thogdok asigi pau khangnarak padagi Maheiroi sing asigi imung manung amade laikai miyam ga loinana Arambai Tenggol Unit 1st QRT Mobile Team na Mapham Khangdana Mangkiba Peace and Freedom Academy gi Maheiroi taraga taruki pau hek fangbaga Unit 1 Commander gi liching makada QR Team na khudakta thibada Lisam lok haina khangnaba mapham amadagi tekta kaidana fangbangam khibani haire